Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Alem Ne Diyor teknoloji videolarına devam ediyoruz. Gelin hemen hızlıca başlayalım. Bugünkü konumuz arkadaşlar, flash belleğimizi taktığımızda, yani USB flash'ımızı taktığımızda nasıl herhangi farklı bir ses çıkartabiliyoruz, bunu göreceğiz bugün. Şöyle yapalım. Ben şu anda flash'ımı takıyorum. Gördüğünüz gibi herhangi bir ses gelmedi. Bunu nasıl yapacağız? Hızlıca ona bakalım arkadaşlar. Şöyle şu sekmelerimi bir hızlıca kapatayım. Size en baştan anlatmak istiyorum bunu. Şimdi öncelikle Google'a bir tane istediğimiz bir ses dosyasını indirmek zorundayız. Ben Alem Ne Diyor'da bulunan arkadaşlar size de tavsiye edeyim. Şöyle YouTube'a girelim. Alem Ne Diyor'da bulunan, şöyle ben sizin için bir tane yükledim. Hızlıca başlayalım. Şöyle şunu da kapatalım. Burada bir tane selamünaleyküm. Hatta yeni yükledim ki sizlere örnek olması için. Ses dosyamız var bir tane. Selamünaleyküm, aleykümselam diye. Bu ses dosyasını hatta dinledim şöyle size. Evet, USB flash belleğimizi taktığımızda bu efekt çalacak arkadaşlar. Bunu nasıl indireceğiz? Öncelikle MP3 formatında indirmiyoruz. Yani sizler YouTube MP3 indir dediğinizde burada şöyle şuraya YouTube MP3 yazalım. Bu şekilde dönüştürebilirsiniz. Yani bu da bir yol tabii ki. Bunu bu şekilde indirebiliriz buradan. Sonrasında WAV dosyasına dönüştürebiliriz. Bu da hemen şöyle göstereyim. WAV dosyasına dönüştürmek durumundayız. Çünkü bizden dosya isterken WAV dosyası şeklinde isteyecek arkadaşlar. Evet, dosyamız indirildi. Hemen buraya mp3 to WAV yazalım arkadaşlar. Şöyle WAV Connect Converter. Hemen zaten ilk baştakini tıkladığımız zaman zaten problem yok. Dosyayı seç diyor. Dosyamızı seçelim. İndirilenler klasörün içerisinde olsa gerek. Çok fazla indirilenler dosyamız var. O yüzden şuradan klasörden gösteriyorum hemen. Şöyle çektim. Sürükle bırak var mı? Evet, sürükle bırak var arkadaşlar. Convert kısmında WAV yazıyor zaten. Convert dediğiniz zaman, dönüştür dediğiniz zaman da WAV dosyasına dönüştürecek. Şimdi bizim bir download tuşumuz burada olacak. Evet, WAV dosyasını gördüğünüz gibi indirdi. Şimdi buraya kadar problem yok. Arkadaşlar burada arama için buraya yazın. Burada bizim bir arama butonumuz var. Yoksa siz de görev çubuğundan koyabilirsiniz. Ara bölümünden burada gösterebilirsiniz. Bunu da yapabilirsiniz. Buraya ses diye yazalım. Yöneticisini şuradan çalıştıralım. Burada bulmamız gereken şey, bizim sesler bölümüne geldik. Burada arkadaşlar ses denetim masasını buluyoruz. Ses denetim masası. Ses denetim masası, tekrar ediyorum. Ses denetim masasını buluyoruz. Çıkan ekranda ses efekti bölümüne basıyoruz. Ses efekti aygıt bağlan. Yani bizim USB flash belleğimizi bağlama kısmında. Aygıt bağla yerine tıkladıktan sonra göz at diyoruz arkadaşlar. Göz attığımız şey ne? İndirilenler dosyasında WAV dosyası, yani bugün indirmişim bunu. Şöyle de yapabilirsiniz. Buradaki ses dosyasını eğer ki bulamıyorsanız klasörde göster deyip bunu kes diyelim. Kapatalım. Buradan masa üstüne alalım arkadaşlar. Masa üstüne attım dosyamı. Sonrasında tekrar aygıt bağlama göz at dedim. Masa üstüne buldum. Ve WAV dosyamı buldum arkadaşlar. WAV dosyamı tıkladım. Burada zaten ses efekti selamünaleyküm şeklinde geliyor. Uygula dedim. Şimdi arkadaşlar flash belleğimi tekrar çıkartıyorum. Şimdi tekrar takıyorum. Dinleyin. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu şekilde flash belleğimizi taktığımız zaman çıkacak arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu tür videoların gelmesi için YouTube kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna tıklamayı unutmayın. Abone değilseniz de abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şuradan da kapatmak istiyorsanız da buradan bir tane tık var şurada. Şurada tiki görüyorsunuz, aşağı iniyor. Yok dersiniz. Uygula tamam derseniz de arkadaşlar herhangi bir ses çıkmaz. Tekrar edelim. Şu şekilde herhangi bir ses de gelmez. Bu size bağlı artık. Arkadaşlar yeni videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın diyorum.